Боград аймаандағы Палиндеевка аалда прай 135 чуртағҷы саналча. Мында ФАП, клуб, библиотека, школа пар. Итсе, пӱӱл чайғыда комиссия килген соонда ӱгредіг учреждениезін пір чылға чаабысханнар. Пеер килер олғаннар саны 10-ға даа читпеен. Амды мындағы аймах класстарға парар сигіс ӱгренҷіні Троицктегі школазар тартарлар. Пу аалда тоғысха кӱс чон чуртапча. Кізілер мал тудып парыстанчалар. Чуртағҷыларға сӱт садыбысчаң оңдай пар. Аны аларға иртен паза иирде Саяногорсктаң машина кил парыбысча. Ідӧк харах айыптығ тасталча, полған на тура хыринда ӱзер-тӧртер аймах техника турчатханы. Ирткен чыл пу аал республика программазына кирілген. Анзы мындағы чонның чуртазын чахсыландырарға чахсы оңдай пирген. Свет ит пиргеннер, улицаларда свет чарир. Паза клубты начал пиргеннер. Пістің ам пӱӱл пу школаны чаабысханнар. Пастағы классха парчаң пала чоғыл. Пір чылға тееннер, но пілбинчем аны. Азарлар ба, паспас па. Кічіг мында, кічіҷек палалар ӱсчең толдыра. Хайди детсадта оңдайнаң пу палаларның айғазы мағат поларҷых. Программа хоостыра пу аалдағы клубтың хырына чылалған, поллары алыстырылған, паза пластик кӧзенектер турғызыл парғаннар. 30 наа одырҷых алылған. Халғанҷы тустарда суғдаң сидік полыбысты. Иргі башнядағы насос пӱӱл чайғыда ла ікі хати алыстырылған. Амды тізең тартып парған трубаларны алыстырчалар. Пістің мында ниме пол парған? Суғ чох пол парған. Чайғызын ханҷа ӱс кӱн суғ чох чуртаабыс, мотор кӧй парған пу водокачкада. Аны прай мында чуртапчаң кізілер ахча чыып алғабыс мотор. Ам пазох тігде хайдағ-да труба тиліп партыр, ам аны пӱӱн хасчалар, пазох суғ ӱзӱрібіскеннер, ам суғ чоғыл. Палиндеевка аалдағы сурығларны тузында пӧгерге кӧп кӱс салча аал пазы Ирина Козыкова. Ағаа идінҷектер, орындағы ӱлгӱ хаҷан даа удур парчалар. Чуртағҷылар даа ағаа хаҷан даа полыс пирерге тӧмделер.